Loke mi ta gusta mas tantu di mi trabou ta ku mi tur loke ku mi hasi tin un impakto pa mas tantu aña. Dus e parti ku mi ta enkargá ku entrenamentu i desaroyo, kada un training ku un hende vòlg, un estudio ku un hende sigui, e tin un impakto riba e mes komo persona, anto un impakto riba e trabou mañan djis kon nos ta sirbi komunidat. Mi funshon aki na HRO ta kolaboradó di maneho, spesífikamente enkargá ku entrenamentu i desaroyo. Esei ta nifiká eigenlijk for di e parti di traha, desaroyá maneho, hasi estudionan pa bo sa kiko ta e nesesidat di desaroyo, anto tambe e parti di desaroyá programanan, desaroyá trainingan, duna trainingan tambe tin biaha esei mi no ta hasi hopi mas, pasobra mi tin ku keda ku e helicopter view, pero mi ta for di e komienso di traha maneho te e parti di uitvoering organisá un estudio, un training pa nos ambtenarnan por sigui desaroyá nan mes. Bo ta supose hasi bo trabou ku mente, no? Ami ta hasi trabou ku mente i kurason. Esei ta nifiká tambe ku lié si un kos no ta kana bon, e ta toka mi kurason. Ami ta un hende ku ora mi pone meta mi ta bai p'e all the way, mi ta hasi tur loke ta na mi alkanse, purba tur manera pa mi sòru pa mi logra e meta ei. No meta personal, sino ora por ehèmpel un estudio nos a pone ku 20 ambtenar por a bai studia lei. Bo ta haña kontratiemponan, bo ta haña kolega ambtenarnan ku kisas ta kontra nan, ke mira e proyekto na otro. Anto eseinan bo por deal kuné, pero ora ku bo bo prepará tur kos, bo sa sigur ku e proyekto aki ta bai logra, anto e ta bai ta bon pa un grupo grandi di hende i e ta bai tin un impakto positivo riba e manera di traha, anto e kos ei no bai dor. Mi no por yuda, pero e ta toka mi emoshon. Ta sinti mi tristu, mi por rabia, tur eseinan ta bien seka. Eugenie ta un hende kontentu, un hende ku sierto profundidat den mi manera di mira e bida. Eugenie ta un hende ku ta yuda hopi, ke mi gusta yuda gewoon, mi ta hasi mi kontentu si ami por a aportá algu na un hende, esei ta ku amiganan, ku famia, den trabou. Tur kaminda Eugenie ta un hende ku ta yuda graag. Eugenie ta un hende ku tin ora e ta bira siegu i mi koleganan por bisa te hasta ku bo ta bira bulldozer ora bo ke logra un kos, ku mi ta bai p'e. Dus mi ta un hende hopi bai bai pa e kos ku mi ke logra. Ya, mi ta kere mi ta un hende ku tin un balanse entre fun i seriedat. Tin bia mi ta pensa ku e fun ta mas tantu, tin hende ku ta bisa mi ku e parti seriedat ta mas tantu, pero ami mes ta kere ku tin un balanse si. M'a skohe pa ta ambtenar. Mi ta, por ta ta leuk pa mi konta, mi ta yu di un ambtenar, mi tata tabata ambtenar, anto semper el a bisa ku komo ambtenar ta e kaminda ku bo ta, bo tin un reach hopi mas grandi, bo ta sirbi e pueblo ku un reach hopi mas grandi. Unda ku bo traha bo bo doelgroep, bo klientela zeg maar ta beperkt. Den gobièrnu, anto sigur den un HR job, bo tin nuebe ministerio, ami a mira un Netflix-achtig omgeving ku hende ta E mes por disidí kua training e ta vòlg den su mes tempu, di su mes interes i tambe bo por us'el den un manera stratégiko si abo skohe kua ta e trainingnan, e e-learnings ku hende ta sigui. Mi ta kere ku e úniko manera ku gobièrnu por garantisá tur su ámtenarnan e mesun derechi di estudio ta un online academy. E online academy ta un kos ku na un momento tur ámtenar por tin akseso anto e mes por disidí den su mes tempu den su mes kuantu tempu e ta dura riba kada un e-learning e mes por manehá esei. Ora bo mira ku mi no mi no tin gana di hasi e kos aki mas mi no bo e ora e disiplina mester drenta den paso e e disiplina ta bin kòrda bo anto ku tin masha hopi hende ta paga belasting pa por paga salario di ámtenar. Anto esei ta un kos ku ta motivá ami bèk, mi ta bisa oke, e koki mi no tin hopi hopi gana di hasié, mi no tin gana di hasié dje forma aki, pero mi ta hasiel e tòg pasobra e disiplina t'ei ku mi ta traha pa e pueblo, anto e pueblo ta paga mi. Anto loke ku mi a siña ta di bo ta bini, bo tin bo konosementu, bo tin bo digrí, pero bo no sa nada, dus bo tin ku bai siña di e hendenan ku t'ei. Anto loke ku mi a siña di e tempu ei ta ta ku rèspèt ta esperensia, pasobra e hendenan di e di e tempu aya ta nan esperensia a hiba nan te kaminda nan ta ta. Kende awor aki bo ta bin for e banki skol bin hasi un posishon ku eigelijk bo tin e konosementu ku ta breed pero bo no tin e konosementu di e lei i e reglamentunan ku gobièrnu ta tin ku usa komo kuadro pa bo trabou. Na HRO. Eigenlijk loke ku mi ta bisa loke ku m'a trese for di henter e kariera ei, m'a hasi akinan tambe i siña hopi di dje. Anto esei ta siña di atendé ku kosnan ku emoshonalmente ta rak bo, emoshonalmente ta saka bo for e balanse, anto komo ta bin bèk for dje. Si mi por, bo puntra mi di henter mi liña di mi kariera, e kos ku m'a siña mas tantu di dje ta keda kreativo, keda positivo, maske ku tin kontratiempo. Ami ta Eugenie Tram, kolaboradó di maneho pa rekurso humano enkargá ku entrenamentu i desaroyo, i mi ta ámtenar.